أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, Аллагьас нужер гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлисун батаги. Хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагоял балагьасан цӀуниялъе сабаблъун батаги. Нилъер ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун батаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьавун, гьесдехун бугеб рокьи загьир гьабун, гьев жинде лъавураб РабигӀул-аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб данделъи, мажлисги гӀодор чӀейги бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, шафагӀат щвеялъе сабаблъун батаги. Гьединго гьезул нухдасан арал нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракат щвеялъе сабаблъунги батаги. Гьанже РабигӀул-аввал бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, моцӀ, нилъеда гӀемер бицунеб буго, жудаги бицун батила имамас. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьизе ккей, гьев вокьиялъулъ букӀин хвасарлъи нилъее гьаниб дуниялалдаги доба ахираталдаги. Гьеб гӀемер бицуна имамзабаз. Гьанже дие къаси бицине бокьун буго, имамзабаз гӀемер бицунареб жо буго гьаб. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъ кин рокьулел рукӀаралали. Къуръанда буго аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم وبالمؤمنين رءوف رحيم. ХӀакълъунхъа нужехъе вачӀун вугила, абулеб буго Аллагьас, Расул, авараг, нужедаго гьоркьоса нужго гӀадинав гӀаданха, малаик гурев, цинги жин гурев. عزيز عليه ما عنتم, нужеда щвараб захӀмалъи, балагь, къварилъи кутакалда жиндие захӀмалъулев. حريص عليكم, нуж ритӀун ккезе, нуж битӀараб нухдасан рукӀинзе гьаниб дуниялдаги доба ахираталдаги кутакалда жиндие вокьулев ва муъминзабазда хасго цӀакъ цӀикӀкӀун жив гурхӀулев абун. Гьеле гьединаб сифат гьабун буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда. Гьанже гьеб Аллагьас абухъе гьечӀого гъоб букӀинищха? Нилъецани цо-цо мисалал рехсела аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъ кин рокьулел рукӀаралали. Цо къоялъ аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, авараг цо вохунги вихьун, цинги тирха кучӀиялда вихьараб мехалъ, абулеб буго ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьа: «Я Бичасул Расул, дуца щайила дие дугӀа гьабулареб?» Гьеб мехалъ аварагас гьабулеб буго гьадинаб дугӀа: «اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت». Я БетӀергьан Аллагь, дуца мунагьал чуре ГӀаишатил, церехун аралги тӀаде рачӀинзе ругелги, гьелъ балъго гьаруралги, гьелъ тӀатун гьаруралги. Гъоб дугӀа гьабураб мехалъ, ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, аварагасул дугӀа гьабиялъул магӀна ккола, гъоб къабуллъараб дугӀа ккола, нахъ чӀвачӀеб дугӀа. ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, цинги йохиялъул кутакалъ, разилъиялъул кутакалъ гъой аварагасе кӀусун йикӀарай гӀадан, гъолъул гъоб бетӀер бортун анила аварагасул кванчӀинибе, гьедигӀанги йоханила гъой. Гьеб мехалъ аварагас гьикъулеб буго ГӀаишате, радияллагьу гӀангьа: «ГӀаишат, мун йоханищила дир дугӀаялъ, мун разилъанищила дир дугӀаялдайила?» абун. Гъолъги абулеб буго: «Я Бичасул Расул, гьединаб дугӀа гьабураб мехалъ дун кинха йохиларей?» Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «والله إنها لدعوتي لأمتي في كل صلاة». АллагьасгӀаги, гьедулеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, АллагьасгӀаги гьеб дугӀа буго дица дир умматалъе гьабулеб щинаб какилъ. Гьеле гьединаб жиндир умматалъухъ ракӀ унтарав, уммат жиндие бокьарав чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъосул нилъер букӀараб ургъел, гъосул жинца умматалъул гьабулеб букӀараб ургъел хал гьабе цо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «خيرت بين الشفاعة وبين أن يدخل نصف أمتي الجنة». Дихъе ихтияр кьуна Аллагьас дица тӀаса бищизе кӀигоялъул цояб. Бокьанани дица къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабизе, Яги бокьанани шафагӀат течӀого, дур бащдаб уммат, цадахъ кинабго бащдаб уммат алжаналъубе бачинзе, битӀизе. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فاخترت الشفاعة لأنها أعم وأكفى». Дица тӀаса бищана шафагӀат гьабизе. Щайгурелъул гьеб шафагӀат гӀамма букӀиналъе гӀоло киназего, шафагӀаталъ киналго чи жанир рачун рукӀиналъе гӀоло, дов букӀанаха бащдаб уммат алжаналъубе лъугьунеб. ШафагӀат киназего гьабизе рес бугелъул, дица гьеб тӀаса бищана. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أترونها للمتقين», нужеда кколеб батилаха гьеб. Гьеб дица гьабизе бугеб шафагӀат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасукьа хӀинкъарал, цинги мажгиталде хьвадулел гьединал чагӀазе бугин абун кколеб батилаха нужеда. Аварагас абуго: «لا، ولكنها للمذنبين الخطائين المتلوثين», гурил абулеб аварагас. Гьел муттакъиназе, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе гьадинги гьабиларищха шафагӀат? Дица гьабулеб шафагӀат букӀинзе буго мунагьал цӀурал гӀадамазе. Цинги мунагь гьабулел гӀадамазе, гьел мунагьаз чороклъарал гӀадамазе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже цо къоялъ ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъоб ГӀиракъалъул делегация бачӀараб заман букӀана гъосухъе. Гьанже гъоба хабар ккараб мехалъ, ГӀали асхӀабас гьикъулев ГӀиракъалъул агьлуялда: «إنكم تقولون إن أرجى آية في كتاب الله تعالى», нужеца абулилаха ГӀиракъалъул чагӀаз, ну, киназгоха, бищун цӀикӀкӀун хьул бугеб, Аллагьасул рахӀматалде хьул бугеб аят бугин. Щиб аят? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Абулеб буго Аллагьас Къуръаналда аварагасда хитӀаб гьабун, дуца абе, МухӀаммад, ва гьал дир лагъзал, ва гьал Аллагьасул лагъзал, жодоца кутакалда исраф гьабурал, кутакалда Аллагьасе гӀасилъарал, кигӀан гӀасилъарал ругонаниги, нужер Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀуге абе эзда. ГьедигӀанги рахӀмат гӀаммаб кутакаб буго Аллагьасулила абун. Гьеб мехалъ гъоз абулеб буго, ГӀали асхӀабасда абулаха нижеца гьедин, гьебгӀан хьул цӀикӀкӀараб аят Къуръаналда гьечӀон абула нижеца. Гьанже ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, нижеда Агьлул Байталда аскӀо бищун хьул цӀикӀкӀараб аят бугила гьале гьадинаб аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Духъе нахъе кьелила Аллагьас, МухӀаммад. Гьеб мехалъ мун разилъилила. Мун рази гьабулеб жо нахъе кьела духъе Аллагьас. Гьанже гьаб хӀадис, гьаб Къуръаналъул гьаб аят рещтӀараб мехалъ, хӀадисалда бачӀун буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذن والله لا أرضى وواحد من أمتي في النار». Гьедин нахъа дун рази гьавизе ватанани Аллагьас, дун разилъизе гьечӀилаха Аллагьас гьаги гьедулев авараг, цогӀаги дир умматалъул чи жужахӀалъув вукӀаго. Гьеле гьедин нилъехъ ракӀ унтарав, гьеле гьедин нилъер жинца ургъел гьабулев чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нужеда ккогеха, дов мехалъ рукӀарал асхӀабзаби дозул хӀакъалъулъ бугин аварагасин абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гуро, киналго. Гьанахъа ругел нилъги батӀалъи гьечӀого, киналго къиямасеб къо чӀезегӀан жиндир умматалъул ургъел гьабурав чи вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Щайгурелъул хӀадисалда бачӀун буго, цо къоялъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وددت أني لقيت إخواني». Дие бокьилаан, абулеб буго аварагас, дир вацал дандчӀвазе. Дир вацал дандчӀвазе. Гьанже аскӀор ругел асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Бичасул Расул, ниж гурищила дур вацал кколел?» Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «أنتم أصحابي», нуж дир асхӀабзаби ккола, кинниги дир вацал, «الذين آمنوا بي ولم يروني», гьел чагӀи ккола жодода дунги вихьичӀев, амма дида иман лъурал. Ай, нилъер хӀакъалъулъ кӀалъалев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дие рокьилан гьел дир чагӀи рихьизе дида. Дунги вихьичӀел, вихьичӀого ругеб хӀалалъ, амма дида иман лъурал. Гьанже, хириял диналъул вацал, цо КъагӀкъагӀ ал-Авси абулев чи вукӀана кутакалда жинца гьабулеб каламалъулъ гӀадамазул рекӀелъ асар лъолев чи. Гъосда гьикъулеб буго КъагӀкъагӀида. Гьав дов сахӀабияв гуро, батӀияв чи кколав. Гьикъулеб буго асда: «КъагӀкъагӀ, дуца нижее щайила сифат гьабулареб алжаналъул, يشوقنا إليها, гъолде нижер шавкъ ккезабизейила», – абун. Гьеб мехалъ абулеб буго, киналго балагьун чӀун рукӀанаха гьас абилин, мисалалъе, дора алжанда ругел хъулбузул, гьас абилин дора алжанда ругел нигӀматазул, дора ругел хӀурулгӀинзабазул. Гъодин букӀана киналго балагьун чӀун гьадин къайда гъос абилин абун. Гъос щиб абураб? КъагӀкъагӀица абуна: «Фигьа Расулуллагь». Гьеб алжаналъув вугин Бичасул Расул. Гьанже гьединаб рокьине нилъелъ аварагасухъан кинха букӀунеб, киса букӀунеб гьеб гьечӀо нилъелъ. Ну, кин бугонаниги цо хӀисаб гьабеха, нилъеца рачарал мисалаздалъун. ГьагӀадан цӀакъ аварагас нилъер умматалъул, гьебгиха жеги-жоги, гъос щвезабураб, гьаб захӀматги бачун, нилъехъе щвезарун, нилъехъе кьураб шаргӀги ккоге нилъеца. Цинги мунагьазул цӀурал гӀадамалги рукӀанилъ, чороклъарал мунагьаз. Гьезие дица гъоб шафагӀат гьабизе бугел аварагасги абулеб букӀаго, кин рес букӀунеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьичӀого. Гьелъ, диналъул вацал, гьаниб гьаб цо-кӀиго сагӀаталъ къаси мажлисалда авараг вокьиялъул кинха бицун рагӀалде бахинеб. Нилъеда тӀадаб буго аварагасул уммат хӀисабалда, нилъер авараг вукӀин хӀисабалда аварагасул гӀумру лъазабизе. Гьелъулъ буго нилъее хвасарлъи. «ХӀуббу МухӀаммадин ва али МухӀаммадин жавазун гӀала сират», абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммадги МухӀаммадил агьлу бокьиги нужее сират бахъи буго къиямасеб къоялъ. Вокьизе рес букӀунаро гъосул гӀумру лъазабичӀого, гьелъ тавфикъ гьабеги, диналъул вацал. Гьеб аварагасул гӀумруги цӀализе, гьесул тарихги лъазабизе Аллагьас мажлисги къабулаб батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.